Teʻeki pē ʻe ua mei ʻo e ngaka. ʻA e taumafa mo e ʻava ʻoʻonga. ʻA ʻo fakakomunga ʻo e ngaahi ʻasi, ʻo mako mulimulitaʻi le. Se lamonga mo se vaivaiʻanga ʻo siʻo mako kinga. Taumafa le vai fakapoʻuli mo le Kōviti ʻi Sau. ʻE fakamālō ʻoku paʻia, ia ʻo le ʻisi ko vai taumafa ʻa le vai ʻoʻonga, vea le ko ke maʻi ai. Ia ma le fānau ʻo le ko i pia uma. Ia, fakamālō ʻoku ai, ia, ʻe ʻisi ke mulimuli ia, ka ko e vai lalo lau ē. ʻA kongo le hō. Ia, ʻoku fekauʻi mo le kongo le hō, lo io ma sa. ʻE sa mo le pia. Kongo le hō lo ka fō ʻi ka sika ʻo Saua. Ua kapungi ia hō lai ngei, ʻoku fakafetaʻi au mālō Nuʻu Sila ʻo kapungi mei ngei ʻo le pia kongo hō. Naʻa ngai fāʻalinga laiki, ia. Fale le kaua vaku lo nguku mo le afi. Ia ʻo lo i kule, ia pea ʻe fale aku fafo, ia ʻo lo ia ia. Fale le kaua. Ia, ʻemaise ē kua ʻo mai kongo nei hō. Ki a kamu mai lomokua. Kei mea mo e lomo kaka, ia ʻo ke ia le lomokua na vaʻa le faianga. ʻA ka ko le mang kauma. Ka le sua kauma fo valu le aso ko fa au ngase paʻia. Ia fa lomolom fa fo mai pele, fa i malie lea. Ka mo le malaka. Ka penga lau fai poiponga, ia ka penga lau divorce, ʻo ai si mea, ʻaso fāngau, fai poipo fālua, fākolu, ʻaso kai mei le sunga ia tala, ia makamo le malaka lea. Ia, ʻe ʻo e fakasinga ʻainga meo, ia fia, ia, ʻa mango faʻili si kau kau ngofie. Kai long sai, ko e kiki lava kau mai le, lomokua lea, ia, ʻa makaroka pōkalami, mena nganga fālolo. Ia, fakafetaʻi, ko mo leo ko mo mai lomokua. Ia, ko mo la maka lo ka ko pōkalami. ʻE ko i ka ko fai mea fasolo. ʻE ʻi ʻolo ʻi mo fua la au ma. Ke ua fainga soifua mo le ola. Ma ba pele ia. Ia, ma lau ku lau fionga. Mātini te poros, ia. Sio ʻi lunga lau lau lau, ʻe ask you, Father, you wait to the head of table, please. ʻE se sio, ka ko kingi fasingo ia. ʻA pea ua lau ki lau fionga, sister. Ia. ʻO foʻi loa mo ʻi lunga le ulu ʻo tako lau lau. ʻA pea foʻi mo valaua ko ʻi lau fionga ki a kongo. Ia polu ki ngā lava ʻe fai lava ngā mākou kuo ʻi lalo ngā fai kau. Kau langa soifua lomokua, valaua ki lau fionga ki a kongo ē. Sio mai lunga le ulu ʻo tako lau lau. Pea pehē foki ʻoku lau ʻoku le Pelesiteni ʻo le Divine Mercy, Sunga Muliangele. ʻIa, pea pehē foki ʻa Pelesiteni ʻo e ʻEkalesia Samoa ʻi ʻOtahuhu, lau Sunga Kaupaʻu. ʻIa, mou lava mo e lunga ʻo le ʻulu laulau. ʻIa, pea pehē foki ʻafioʻi e Pelesiteni ʻa Samoa Kulafai. Mou lava mo e lunga ʻo le ʻulu laulau. ʻE ka fai meʻa fakasolo ʻe fai foinga. Good, good. Thank you. Pea pehē foki ʻoku lau ʻoku Pelesiteni ʻo e Palisi, Sunga Irene. ʻIa, mou lava mo e lunga ʻo le ʻulu laulau. Lau ʻoku ʻi lau ʻafioʻi ʻa Leilo Kapau. ʻIa, mou lava mo e lunga ʻo le ʻulu laulau. ʻIa, pea pehē foki ki he ngaahi makua ʻi ʻAlika. Mou lava mo e lunga ʻo le ʻulu laulau. Fakalaulau. Pea foki ʻoku lau ʻoku ʻi lau ʻafioʻi Saualiʻi Kualeo. ʻIa, ʻafio mai mo tala mai au, mou lava mo e lunga ʻo le ʻulu ka ko laulau. ʻIa, pea pehē foki ʻoku lau ʻoku ʻi lau ʻafioʻi Saukalaisa Sala Kongelio. Mou lava mo le ʻulu laulau. Pea pehē foki lau ʻafioʻi Sala Sangeli. ʻIa, fakamālō ʻoku nisi suafa, mei suafa ʻo e kau kāinga. ʻAsi ma, ʻasi ma. Loloa ʻo e kau kāinga. ʻIa. ʻO fakakomunga lava mai hō, ʻia, ʻo leo mulimulitai ai loa. Fai ʻafioʻi Leilua ʻi fai mo ka ko sui. ʻIa. Ka kumu lela fakaafio mai ʻafioʻi ʻa Falenaoki. ʻIa, kumu la ia, ʻo fānau ia, fānau ʻa Lomukua mo e Koinga. Yeah, it's time to punch, punch. ko Kamite, ia, Pasia Koloipua ʻi ʻō. Paki Mafo mai ai, mole. All kids outside. Yeah, someone come here, huh? Ia mo kou silafia, loko fo, te ʻiloa ia, Leʻausola, ʻo Lika mo Loma. Ko e pau ʻa longo fakange ʻo le ʻaiga lele ko e mai nei. ʻA ʻo Loma kuo lau vaʻa uma. Ko fo ia fa hau paʻu me ka vo kula fai. Ia le lau māngaia. Ia lai fa lai ia Salvalasi ʻo ko. Faifai lamu, faifai lamu. Mālō ngā kau. Ia, le lava le ilu puaʻa pea ngā kau e. Noa. Oi. ʻAmu ia ʻo faifeau ʻi Pākele. Ara mai mai pasau mo Pākele ʻo Longkinga. Ka kai ʻa Pākele. Before I use the language I born with, I just welcome you, Father, for this occasion, special occasion for our mom today. So welcome and thank you, Father. Pea mei he funga fai le lainga Salvalasi kuo e loku fanga. Pe kū ngei le kō, ʻe au liliʻa ʻi Pisanga. ʻAi sea, ʻe leo malu kau ueʻi e paʻia mo e fakafao mo. Malu ʻaliki lea ko e Kuifiki lea kalanga koa. Lea fia mai li ko e ngasa lau fionga Pakele. Lau fionga ka mai Kaisa, lea ngā lau fionga kia Kongo. Maualunga foʻi lea so lea fia mai lau fionga Pelesikeini, ʻo tau lau fionga Kapau. ʻAi kai ngāngā le Pelesikeini ʻo le Palisi, Irene, pea le Pelesikeini ʻo le Divine Mercy, lau sunga Muliangkele. Ngā fōfōʻi maoka lea ka kui Kongo lea fia mai ʻo le fionga Pelesikeini ʻa Mafakanga Malosi sa fokula fai, ʻio, au kū. Maka ngofie le laulau lea fia mai ʻo lau fionga. Leilua, ʻo ala ʻinga sa fokula fai. Ia ʻe kai ngāngā, paʻia maualunga ʻo lainga falangi lea fia mai ʻo lau fionga Saʻoli, lau fionga Kuala. Lua sa se lua, sa la, sa la. ʻAi ai ma, vavaʻai ma, maka ngofie ngei aso. ʻO le afio ma, kala mai ʻa ʻao le paʻia maualunga. Samoa pokopoko. ʻAi mai se ngi uo mai masanga. Ka le kongu ka ofi ngei aso. Paʻia ma sao ngei aso. Le ʻoai se leo kui lau. Ka ma ko fa pe aku. Fio mai ma kala mai ʻao. Maliu mai ngei aso fa pikio le aso lo ma ko kinga. Olo olo pela fonga alu al manga si kai mo muamua, si kai mo mulimuli mai. Anga ko uinga le afio ma kala mai ʻao. Loko paʻia mo loko ma. Se kasi o fangau o lolo kua ngei aso. ʻAi muamua ma ko fa malolua. ʻO ka ko le feiloaʻi mo silafaʻi. ʻI aso maka ngofie ma aso fa pengei, sianga kongo ka au. Ka le kongo ko iau ngei aso. Le ua mai ko ka sua le kingo ma le koko leli. Ia mai ngā kau ke ava manga loai. Ngei aso. Ko ngā fa pera ia. Ia fio mai ia ma kala mai ʻao. Valaua ko i lau fionga Pakele, ia. Fai se ka ko loku fa mangalo. Kai mangango ko e loma ko ia Pakele. Ka paʻia ka mafukanga, ia, a kali ai leo sua. Le ʻaso ni ʻo le ʻaso ʻo e fakaʻaloʻalo. ʻAve le fakaʻaloʻalo ʻi he kingi ʻo e Mākukua, ia. Ka pehē ngā fakasolosolo mai ʻa e paʻi ʻo le kako Malungei. Ia, ʻoua foʻi ni ʻaso fiefia, mo le fakaʻaloʻalo lava. I'm still learning Samoan. I only know one word, which is meaʻai. Let's give thanks to God for this day again. ʻE le ʻOtua Fale Tamama, le ʻAlo, mo le ʻAgagā Paia. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness you have given us this abundance of food and blessing this day, which earth has given through your blessings and through the works of human hands. May we always be grateful for those that go without and help those in need. We ask you to bless this food, Father, Son, Holy Spirit. Amen. ʻOkei, lau ʻAfio Pākeli, ia, ke minga le ʻamaka le kaku kau mafukanga, ia, pea ko ia. Lele ʻamaka mai le laulau le fakasolo mai fakapea, ka Mākukua, ia, sau, vakasi kakou. Ka fonga fakalongolongo mai le kako fai, faifai mai ia le kau mafukanga. Ua mo le au Mākukua, ua mo le au nai. Ia. Lau ko ka ko kuka, ia, fio mai lo. Ia. Lau ʻamaka mai ʻo. Te pule mai ʻo. ʻAsi mai kako. Ia, fakasolo mai. Ia, ka Mākukua. Ia, ka pea mo e malau kui. Ka ko laulau lea, pea mai pea ngai foki ma. Pau ma, ka ko Mākukua ka ko mu. lea, ia, fakasolo mai siʻi laulau, ʻinanga fakaʻaloʻalo. ʻOku ʻi ai lava e fakafiafiaʻanga fāʻili ʻa e kama ʻo Malaka, ia, pea fai ia. Ke meʻa ʻa e ngaahi fāʻili ngei so se fakasinga falainga, ia, ka so kai mai le sunga ia tala ma. Kau fāʻili, kau ʻe kau mo fie. Ale, fakakomu lava e, la fakapilipili ʻo ia kia. Ko ʻanga ʻi ai le, ko au mou lea, lea ko fakafofonga le kalaʻanga ʻo le moʻui ʻo lomo ko ʻumi e soifua, ia, mea le fasipovi ma le ulu ʻo le kama. Ia, ʻoua le ʻai mea ʻo ngase ʻai mea lolo, ko ue koko. Ia, fakasosolo mai le ʻisi ka ko laulau. Siva, mālō Sasaʻa. ʻIa, mālō ʻaupito foʻi tavino sua. Mālō Soufua. Efiafi pea mo e foʻi ʻaouli. Mālō fia ko e tā fāmili ʻo Namalaka mo e. ʻOua naʻa ngalo ʻaso fānau, ʻia, fakapoiponga, mai Sivaenga, hono siotai mai lea ʻo aʻu, ʻia, ʻi se fakamolemole fakapena, ʻa kapau ʻe ʻi ai se fuofua sanga divorce, ʻia, ʻo ne fakasiotai leva sunga ʻia Fiu, ko Fiu, Tanga Paunga, Longafa, Mavaenga, ʻIna, ʻia, pole sunga le MC, fakasiotai mai sunga le MC, ʻo masani leva ʻi mena, ʻia, se vanga na ai ʻo ʻena sauni no fakapoiponga, se ʻaso fānau, ʻia, ʻo longo mai leva ʻo tātou fāʻili. Mālō fakafetaʻi, ko mai. Mea ngalo vai malae, no kai no fiu, mai, vai, fakafetaʻi. ʻIa, faifai mālie, ʻoua koli. ʻIo, ʻio. Loku lava sitoi na vau, e manatua pē ʻi ʻaso fakapenei. Faifai mālie ʻo pē, ʻoua pē. Pekia mai ia. Ia fai ma. Ka lalo ko ku māʻolunga e hoi ki. Mai ia neke. Te olo ʻi ʻolunga laulau ia. ʻI le ala mo le. Kolua. Ala mo lo ko sifia ia lo. Sa oki mai fakafiafiaʻanga fāngau. ʻO fāngau, ʻo fāngau ʻo lomkua lea. Fakafiafia ʻi he ma, fakamāfia ʻo lo ka ko waso. Fakapiko ʻi siʻo ma ko kinga, ma le nganga fālalo, lo ke lava ka mafutanga. ʻAi ʻa pule. ʻO fālava ʻi malaʻe, ma le ʻau fāʻili, pule māfia ʻo fakafiafiaʻanga ni ʻaso. Ia kama malaka ʻoua nge ngalo. Fakafiafiaʻanga ke ngalo ai, ʻaso soifua, fakapoiponga, ia ʻe ʻo lava ʻi maliu, ia ʻo fai fakalua, fakakolu, ia kekeʻa, ʻaso, ia ʻo meʻa ʻu malama ngā, ia ʻo ngā ʻe fāʻili, ko fakafonga ko ʻi maka ko pio si fonga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, Kalavai Malae, Hiu Male, ʻo Faʻili, ʻa Suma Tangoai, Mamu ʻo Faʻili. ʻIa ngāue, ʻa Mangofua kau dessert, ʻia. Sese, mamafa mesu malie, ʻia. ʻIa Mangofua ngei loa, ʻa Hukala. ʻIa kia Maea, ʻia. Mo loe lunga ʻo e foloa, ʻia. Ka ko e fakafiafiaʻanga ngei aso, ma le nganga fakaʻaloʻalo. Kai mālie e sua mo e taukena. Mai so kau mafutanga ngei efiafi. Taimi ni ʻalofa ʻa e ʻOtua, tau toe feʻiloaki ʻo lau, ʻi he sola atu ʻi ʻAositelēlia, ʻe, mo e holo tau mafutaki nei. ʻIa, ʻoua ʻe pole, ʻoku tele lava ni aso ʻi fesi tau tala pea mai atu. ʻOua naʻa ngalo lau fakafiafia ʻa e tafaʻaki nei, ʻi he kalapu ʻa e Royal, ʻi he aso Tokonaki ʻe 1, ʻafia mo foʻi meʻa fai ai ʻo vai le pō ʻanenai vai ʻana le paʻia ʻo Malta. ʻIa, ʻo le kalapu ʻa e Royal ʻi nai Manutau ʻo lau fakafiafia ʻa e tafaʻaki. Nisi ʻe vanu tafaʻaki, fakafetaʻi. fakafeʻiloaki. ʻIa. Ko pē la mo fie kaungā sesi ʻo ko e tama fakanga. ʻIa, pea mai, ʻia. Tuku mai le kiki ʻo ikuʻa kau mafukanga ʻo fakaongo mei ka kie kau mafukanga, ʻia, ʻai sisi fia. ʻAlu falu fakolu, ʻia, ʻia mafukanga. Kau fakaongo le amango e, ua fakafianga le fanga, ʻia, fakasolo ʻo ka ko kalami. Ngā fakaloalo. Ka fo mai pē ʻi he fofonga mālie ʻo le fai ʻo kama malaka, ʻia, pea fai atu. ʻA fai e maku kau ʻia ko e afe, ʻia ʻoso mai kia mo maku e le afe 200. Paʻunga, ʻia. Ko e fakafiafianga leva ko e finangalo ʻi ai, ʻia, fakamaliʻi mo ko loko ʻi. Ko Falavai Malae ʻia fiu ma, nea kangoai, ʻia, ma le malu ʻo faʻili, ma ko fiu, fiu fofonga. Ua mango lava le kako dessert. ʻE vā piapi o kako mauka, ʻio mafuanga ngau. ʻAlu, pā mango ko nge ʻa e sesi ri, kos ka mafukanga, ʻia. Ngai mai o lua ka penga kua ʻi e, uas ka mafukanga. Vā piapi o le kako, ko ka ngei, mana nganga fakaloalo. Ngā mūsika fakapoke e fie kupulanga, ia, fakasōkaʻi le fai malae, ʻe ʻAfiu, Taʻamai, ia, ʻoku ʻi ai e fakafiafiaʻanga mo mia ko. Ngā fakanga, ko mo lela fakasolo ka polokalame ʻo e fakafiafiaʻanga lahi ki lava fānau ʻi le kele. Ia, ʻoku ʻi ai e ʻaho fiefia ʻo siʻomau ki ngā fala, just relax and be patient, have some entertainment. All the grandchildren of our mom, wearing some siva, Samoa, yeah, and some families. Entertaining you, father, and rest of our people today. Here, father, today, older brother say nine of us. So one in Samoa, and how many kids he got, and grandchildren. And then Loleta, the second one, she got four kids, seven grandchildren. So our mom would be in third generation. So then the deacon, he got three, and he got two grandchildren. And Lawano, he got five. And 11 grandchildren. Yeah, it's a big family. Yeah. I got six kids. And she got five grandchildren. And then Maleka got three kids, one grandchildren. And then me, I got six or five. And then one little boy. And Lena got five, two grandchildren. And my younger brother, he's a good man. He's a pianist, eight kids, no grandchildren. So all of us from this lady, 83, plus some in Samoa, 43 grandchildren, 31 great grandchildren. All together 83. From there on, he says, good father, eh? Good man from Samoa, fight. So the grandchildren will prepare some entertainment for us today. So first of all, efficient, that's the fifth generation. She stayed here with our Nana, Nana, Nana. So she's starting our performing today. Yeah, allow efficient. Yeah. ʻAmai efficient, ia kapenga mai ia. Koleki manga ʻi ʻongalo. Sorry. Aka. Koleki mo Sianga Fāngau. Ia, ia. ʻOku ʻi ai se kaimi sa ko kula fai ngā o kula ia. Sio se kaimi ngā, lea e ko ngoa. Ia. ʻO Pole sa ko kula fai. Hello. Koleki and the kids. This one, our dad's side father. This girl, she married a Tongan. So all this family, Tongan, Filipinos, but I never seen Chinese. Palangi, white girls, from Italian. That's another blessing from our mom. Samoan, oh, yeah, sometimes. Ia, mai ale, siva lea. Koleki mo Sianga Fāngau, ia, sangi mai ka ko ia Australia. After, eh? Go. From Melbourne. Tau ka ko, kua. Ia. Tahi mai. Fakafetaʻi. ʻIa, saungi mai kākou ʻAositelēlia. ʻA mai ʻa ʻAositelēlia. ʻIa, then our mom's side from Tonga, after the Australian dance, then we'll give you the mom's side, Tonga family, after the Australian. Smile Tiger. These are grandchildren of our mom from Australia, but the other 20 not here yet, not here. They all in Australia because COVID-19. So only three of them will represent them. Fiefia, ia na. Beautiful. This is a very big blessing for us from the old woman there. Because we didn't know we have a Tongan family. That's our The mom stand as a grandfather, eh? Got a little brother, younger brother. I don't know how to go to Tonga. Very nice lady Tonga. That's why we connected with the Tongan here. So she got two children. She got Toa and your sister, same level with our mom. Heaps of another third generation and fourth generation, but you know, Tonga is very heaps of kids. We ask you, Toa, come now. So that's the, we are here for, Why not? Talofa lava. ʻAki Singueni. Talofa. Talofa lava ʻi lou ʻaiga Samoa. Lou hingoa Ngalanoa. Fakafetaʻi ʻa e ʻOtua mo le tuʻaina mai ʻa matou ʻaso ʻe ʻomai fakatasi ʻo e sea ʻeni. I don't know how to speak in Samoa. I don't know how to speak in English either. But I was brought up from Manga, fakafetaʻi lava. We are here to celebrate your 96 years that God give you the gift. You bring us together 146 years ago. That's when my grandpa come to Tonga. They married in Samoa. They migrate to Tonga. From Tonga, they migrate to a small island and start a Catholic church in there. And that's where I preach. We got few nuns, we got few priests, serving the God. And that's why I was happy today. It's not about the food, it's not about anything. It's about the love of God that you are in 96 years. And I know for sure that you got another 96 years to come. We are happy for those guys, your kids coming over from America, Australia, and all the seeds that you create. You can see we haven't enough hall to fit in all the gift that God gives you. But we are here to happy to celebrate together with you today. I'm not to talk too much because I'm not a good speaker. But we got one item now, which to celebrate your birthday and manuia ʻofa lahi atu. And I ask here my Tongan family, you can stand in behind the dance. So the Samoan know there is some Tongan blood which was lost 146 years ago. And Lomanga is a gift for us too, because you try your best to find your Tongan side. And here we are. We are happy too. Thank you very much. The music. And this song, this is the song where grandpa and grandma were sharing the gospel in the Catholic Church in Nomuka. And that's where we growing up from. Thank you very much, and thanks from us, your Tongan side. May God bless you one long more year. Thank you very much. Fakafetaʻi atu lea. ʻAinga Tonga. ʻIa, fakafetaʻi mo e fakafiefia ʻi he ʻaho. So, yeah, our last entertainment for today is all the grandchildren. But you see, my younger sister here, she come away from Australia to look after our mom. But she come and not looking after mom, she go and look after the Tongan family. That's why we connected. So, you see the grandchildren, if you see their parents wore different uniform, that's their kids. That's why we cannot wear the same dresses because too many kids, and sometimes I lost the counting them. So this their last dance performing for their nana. ʻIa, maea, ʻia. Kua pule le mangoele. ʻE, ko e ʻAinga Iesu le Anga ʻAlofa, le fakau mai le sela kua mangoa. Ia, Sauni Melo, Safo Kulafaikua, malanga fakalaulauloto. Sauni! Fakafetaʻi, fakafetaʻi le fānau. Yeah, you see all the grandchildren? Some were white, some were black, some were brown, and some were yellow. You see all different kind of people. Don't worry, so we another blessing from this old lady. In our family, we have three set of twins. So you know Malia was working with you. She got twins. So I got twins too. So I got our nephew. He got twins. So thanks Lord, our mom, I don't know where it come from. But yeah, ala mo ngai, yeah, la paklole. Fakafetaʻi mo le manoa. ʻAfai ʻe liʻa ne laʻa. Pea ko hono ʻuhinga ʻe laʻa foʻi ʻa e liʻa. ʻO le fesili, mafua sea, ʻa ua manu taueʻe le tupua mo le laʻo ai. ʻO upu ʻo lenei ʻaso, ʻo ʻosi taufa lava ua uma ona taʻele mangavai. ʻI le toko fā fā ʻaluʻalu ʻe ʻa le paʻia ʻo le Lautina Laulelei ʻa Safotu Lafai. ʻAmaise foʻi ʻo le mamalu ʻia Sāmuliʻanga. Ua tū foʻi le siʻa le matila sā le tautai mata palapala. ʻE ʻa le ngāuenga ʻo sui vaʻai ʻa Keliso ʻi le ono nei. Sa fitaituga ʻi ai pātele mo pātele. ʻE ʻa le langolangosua ʻi le ʻafioʻanga ʻa le tiakono. ʻO tatou lea ʻi lenei ʻaso ʻo le tūlaʻi ʻo siʻi tangata ʻi lenei vaenga ʻo le fakamoemoe. ʻIa, ʻe fai mo founga taumolimoli ʻa le ʻafioʻanga ʻi le taʻitaʻi ʻo le ʻolo ʻa ʻOtahuhu nei. ʻA le naʻe ʻafio mai le ʻafioʻanga ʻia Muliʻangatele, ʻa le Sui Taʻitaʻi mo le Mafutaga Iesu Agalofa ʻi ʻOtahuhu. ʻAmaise foʻi ʻo le taʻitaʻi aoao ʻo le Fale 11 ʻi ʻAukilani nei, ʻia le ʻafioʻanga ʻia Tanga Leono. ʻO lenei ʻaso, ʻo le ʻangaʻanga ʻo le fiefia mo le loto ʻe molimau le soifua ʻaonga ua niuali le feau ʻo Iesu le Agalofa Mamana. Le ʻaposetolo ʻo le ʻEukalisitia ʻo le finangalo ʻagalofa ʻo Iesu. ʻA ia lava ʻo le foʻi tautā ʻe tuʻa ʻi ai le uli ʻi ʻaso faingataʻa. Pea louloua le folomo le tina ʻi Lomanga. ʻIa, ʻe leʻai siʻisi fakamanuia ʻi tuʻa atu ʻo le fakamanuia ʻa ʻafioʻanga ʻi ʻosi taulanga ʻo tatou mo matou foʻi lena. ʻA ē, matou te fie fai meʻalofa. ʻA ē ʻa lava lou ʻaso fakamoemoe. Fakafetaʻi ʻi lau ngāuenga tatalo. ʻO upu ʻa lenei feau, tolu ʻa vaenga ʻe te faʻiloa ai lou ʻalofa ʻia Iesu. Muʻomuʻa, ʻo le ngāuenga fakatino. Lua, pea le mafai ngāuenga fakatino, ʻia ʻave le upu ʻapoʻapoʻi. ʻO le vaenga lona tolu, lea ʻe te pō ai le fala, masufi atu le finangalo ʻagalofa ʻo Iesu. ʻIna ʻia tō ni manu ʻe ʻa fānau, ʻe le faingofie vasa naʻa au asa mai ai, ʻe molimau lenei ʻaso. ʻIa, ʻo le meʻalofa fakatauvaʻa lea, ʻia ʻa lou ʻaiga, Iesu Agalofa Mamana ʻi ʻOtahuhu, ʻia lea ua faʻo atu. ʻO le ʻaʻau le taʻuina atu le numela. Pe te le, ʻia pe le lava ʻia, ʻo na faitau ane lea, fakafetaʻi leva mo sa matou tala. Matou te fie siva foʻi. Se fai sa matou siva Samoa. ʻIa ʻe tauʻolunga ai la matou faiga meʻalofa ʻi lau ʻafioʻanga Fale Naoti, ʻia ʻo le faʻatina ʻo le Mafutaga Iesu Agalofa ʻi ʻOtahuhu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi mo le founga ʻo le. ʻIa, sausau ia, kasi ka ko pesi Samoa. Le ʻafioʻanga le Pelesiteni mo le malu le Senikolo, ʻe kanga ngofo ʻa Pesikolo. Sauia! Hey, hey! Palesiteni, kae ʻi ai e ongo fakaposikolo mo e sekolo. Meʻa leva ia kau popoʻi e taʻofi ʻo e ngaahi kuo lainga. Ngaahi aso. Meʻa kāua ʻo e kuo ʻafio mai, ma kala mai au ka ko te uki meʻa fakakasi, fakafiefia e aso, so maʻu ki ngā. ʻA ia ʻoku ma kau ʻoku ngaahi aso, ʻoku ma ʻau ke ʻosia, ia, maʻu lea kuo ʻo fakafofonga mai. Ia, ko e fakakukumu mei ho fakaongoongo, ʻe fakakai ko ʻolofa lomukua lea. Ma fua ngaahi aso, ia, sa fukula fai. Mālō fakafetaʻi, ʻi he ʻafio mai fofonga ʻo e aso. ʻO moli ia mo mātou mo fie se fale ʻo ko e so mātou langonga ma se kala ʻi kusa ʻo fakamolemole ʻo ka kukinga. Te lau se mātou kala ia. Makele. Fakamonūʻia mai ʻa e kele malamalama ʻi meʻa mātou kala ʻi ai. ʻE mātou kala ʻa fakamolemole ʻo mātou kinga ia lomanga. ʻA mai ʻa. Ia ʻo ka ko e kala ʻo lea. What I said to you, Father, just bless me before I speak about all this occasion, because this is very special day for Lomanga. Your blessing, please. Thank you. Ngā kua leua. Makangofua ma mamalu fakamolemole ʻi he aso. ʻO paʻia foʻi ma mamalu ʻo aso fakapenei. ʻIo, ʻa e leʻo ʻi ai se nganganga sa fokula fai po se leʻo kui langi. Ia. Leʻo ʻa uma ngā fekalai kaikai ʻo Divine Mercy ʻa ua folanga ʻo le fala ʻo ngaahi aso. ʻIo, fapelea. ʻO puai ʻa kau lea kua. ʻE lē mafai ʻo ngā kako ʻo ʻi ai. Ia. ʻA ua ʻo paʻia ia ma mamalu. ʻE mai le vavau ʻe ʻo le fakavavau. ʻA ʻo kula ia kua wale fio mai ʻo sa fokula fai ma le fakamolemole ʻo le kako kinga ia Lomanga. Leanga ʻe mau ʻolunga ngaahi aso. Ai. ʻO lo sila le kako ka ma fale langi. ʻO ia ngā ʻauala mai le kako kinga ia Lomanga. ʻA ʻo kou mai kau ma fai kau le vat le 96 kausanga. ʻO ka ʻo kae fakamonūʻianga le kua. Kako fapelea. Viʻia ʻoe Tamai lou ʻalofa ma lou angalelei. ʻO le mākou kala, te ʻo mākou ʻo ʻai le kulea. Ai. Ke fakatulou aku ʻi kupu ma kamaliʻi. ʻO ʻalo ma fānau, ngā kupunga mai le lau ʻalo ki ngā le ia Lomanga. Ia. ʻO kou paʻia ma ʻo kou mamalu, ka ʻoku. Sau se kaimi ʻo kako kalangoa ʻi ai. ʻA ua ʻo kou, ʻo le lupe falele ki ngā lea. Ia. Lomanga, Faleo aku e puipui faku se leo sa fokula fai. ʻE faleo aku e kui langi. Ngā ua e soisoi ua e falongo mai ʻo au leo kau kala. Ua au kuai aku le fonga ua e fesili po fea. ʻA umi ngo ua lo lau ke inga fa mai alu ia ua lava ngā. Ia. Pelea. Lomanga. Okay. Molimoli le ʻangaʻanga ʻo le fakafetaʻi. ʻE fai ai au ma sui ʻo le kako mafukanga po le kako nguʻo sa fokula fai. Lele fio aku le lua ma le lua. Le fio mai le fionga le kaikai fongu. ʻO le fio mai ʻo sa fokula fai mo le mākou ʻo mai. Se ʻo mākou moli mauinga le fakamoemoe. Ia. Ma se ʻo kako siʻi ʻa le anga ma fakafetaʻi le ʻOtua. ʻI le ngaahi aso makangofua. ʻO le mākou fakafetaʻi ma le kako fakafetaʻi. Lomanga, ʻo ka ʻo kae fakamonūʻianga le ʻOtua ia ki ʻo kinga. Lea ua fekalai le fofonga ʻo le aso. Ua au ʻiliʻili mai kamaiki. Ia kamaiki ma ia kamaiki ʻa e leo kaua mai isi kamaiki. Lea momoli ʻa kuai le ʻangaʻanga fakafetaʻi ia ki ʻo kinga. ʻO le fakafofonga le kapala ʻau sili le langi. ʻI anga fakamonūʻianga ia ki ʻo kinga. Mai ʻo le mākou kakalo foʻi le ngā. ʻIa sanga fakamonūʻia le ʻOtua ia ki ʻo kinga. ʻO angi si aso ko koe ʻo lou soifua. ʻIa lilingi mai faʻauanga fakamonūʻianga ia ki ʻoe. ʻO ngā ia. ʻAu ngāluenga lelei leo sisila. ʻI kamaiki ʻe ko kele ʻo ʻalo ma fānau. ʻO fai langi ngisi. ʻO ai foʻi ngisi. ʻA ʻo le mākou kala. Mālō fakafetaʻi. Fakafetaʻi tina ʻi lou ʻalofa. Fakafetaʻi ʻi lou ʻalofa ʻi lau fānau mo ʻalo. Fakafetaʻi foʻi lou ʻalofa ʻi kako mafukanga ngi. ʻIoi. Kako sa fokula fai fakapenga lou uinga, longa uinga. Kako ke mafuka fakasi. ʻA e leva ai se si ua e fesili po feo ʻi ai. Ia. Ia fapelo sa mākou kala langa lefa mai la uli le ua lava langa la umi le aso. Ia. Lau ʻafionga le kia kongo. ʻE lē fāngaloinga lau ʻafionga. Mālō fakafetaʻi. Ko e malanga mai vasa ʻe fia ʻo ngolo fia ʻauai le fakamoemoe ʻo le kakai ʻukinga pe ʻo le ʻukinga. ʻIa ʻo lea ʻa fofonga le ʻOtua. Mālō fai ʻukinga, mālō fai makua. ʻOku ou ʻalo mo fānau ʻa Lomanga. ʻIa ʻo le makou kala, ʻia maʻu ʻe ʻoukou le manuia, maʻu ʻe ʻoukou le fealofani. Kakou fakamoemoe ʻi le ʻOtua. ʻO le ʻasi taimi ʻo le ngaahi ʻaso ʻa kakou kau mavae, ʻia angalelei le ʻOtua. Fakamanuia le ʻOtua le ʻAfiona ʻia Pakele mo le kakou ʻukinga fakapenga fo le ngaahi kū. ʻIa, kakou ʻaso ʻe fakapenga pē le makou kala. ʻIa ʻo le ʻasi makou meʻalofa fakakaukau. ʻE 10,000 le makou meʻalofa. Lea ʻa ʻo manga ko le kau kua. ʻIa, ʻai ʻo fakapele. Langa ʻi ai le makou la moka fo kale. Makou sau makou le makou fai se makou siva. ʻIa langa ʻe le fiefia sa foku la fai leo mai ʻo isi siva ʻi luma sa foku la fai. ʻIa fakalou aku. ʻIa ʻo la fai kakou siva, ʻo siva ʻi ai. ʻE le nau sa foku la fai. Kakou uma, ʻai siva kaka sele. ʻIa kakou kala lea, ʻia kakou fakamoemoe. ʻIa. Fakamoemoe kakou fakamoemoe sa foku la fai. Mālō fakafetaʻi lau ʻAfio le Faikaifuku, lau ʻAfio le ʻIlua mo le ʻIlua, Pau mo le mafutanga sa foku la fai, ʻe pea nga, ʻa se le ngonga vaivai, ʻoku ou maʻu se ʻi paia, ʻe kanai foi ʻoku ou ʻalofa le lomakua le, ʻia, mafua ʻoku ou ngā pakia mo ia, ʻia, ʻa le kua fonga kalo. Ngā singa mingu ke le kua kul ko inga le musu musu mo ʻo kafa. ʻIa, ko la fo klo ka ko ʻainga ʻi lau vaʻa la ʻainga lomakua. Fakafetaʻi mo le avanoa. Ke fie fai siʻa moʻoni pupu. Ko e foanga ʻo Loimanga, ʻo Lomanga, ko le ʻAfiona ʻia Fangaoki. ʻA soi fua ifo mo kau kua ʻi Maoka ʻi Sāpate. Mau mo Pasala ʻi Sāpate. Mau lau moʻoni mau. Ko e pau leo ngā ko le soi fua mai. ʻO ila ko ngā lue le aki ngā e Pasala. Sa ko lui Sāpate. Ko Lomanga, ko le ʻAfiona ʻia Fangaoki. ʻIa, ʻo mai ai lolo, ka ai le, soi fua lau lei mo soi fua mau, ko le ʻAfiona ʻia Fangaoki. ʻIa, ʻalofa mo le ngā lei, ka pau langi. ʻIa, sia ka moʻoni mau pupu lea, ʻia manuia lava na watu soi fua, Fangaoki. Para, just only 5 more minutes. Okay, thank you. Makua, lau vaʻa. Our mom from the other side of Samoa, two islands, Upolu and Savaii. So she's from Upolu, and our beautiful, father from Savaiʻi. So she going far, far away from home to Savaiʻi. Yeah, because the lovely boy from Savaiʻi. That's why. And I will ask her, "When you going back to see your family?" "No, I'm born in here, Safokulafa." Our cousin here from this side. ʻO le ʻakavai maʻa ia ko Mālōʻanga Liufaku Lealakaua. ʻA se vā lelei mo se vā kapu ia ʻoku solia ai fakafa maoka. Makule papa ʻoku langa fakapeina ʻo kātoa aso. Ka ko ʻo seu kaki ʻa seu ʻo le aku. Ua leo fale pa ngā kai fale fua ʻa Leanga. Kai faʻala i fangua le ngafu ʻo le kuau. ʻIo lau ʻAfioka Pākele. Ko e paia lea ʻo ale ko e sa. Lau Suva kia Kongo. Paia lea ʻa ale au mo e ngāuenga ʻa le ʻOtua. ʻIo lau ʻAfioka Tamai Kaisā. Ko e paia lea ʻo le au ma fapae ʻo kala nei. Makua le kuʻu. ʻI kai ʻo Divine Mercy. ʻE fapesi ʻo makukinga. Se kai mea ʻo liliu e kulangi lea. Lea kai le faingofie. ʻO aso ni, fapeki. ʻE foko ko e leo penga lau fue loa ko uli ʻo Samoa. Lea kai le faingofie ʻo aso fiefia. ʻO menge ʻo kua kausi. ʻA ia e kaofi. Ka ko mai e kasi ʻo leo mai ʻo fānau ka pui e foka le aso. Foka ia ke vaka mai fale pa ia malu ka ko kaea malu ua. ʻA e kau ʻo lea ke ia u masei, se u. Laka fai ka ia ke so paolo, so fa malu malunga. Te fiona ʻo fionga le lua. Ia ma ko lima ʻo vanu. Fio sa koa. Mali makua. Ia ke ngang foi alo mali koa. Le mamalu ia ina ua. Ia mauku ia ke ʻoe Safokulafa. ʻO ʻoe ʻo mai pule ʻo mo kele Salafai. Mali lava loa ʻa wapa ia mali mamalu ʻo mafukanga Safokulafa. Te fau pakuala ʻukulea. Fakafetaʻi ʻa ke ʻo kou lo kou siva ʻi luma ʻo le makinga. Ma ʻo kau kou siva. Fafiefia le makokinga. ʻO uma soifua le makinga ko ko inga ko. Se lua, malu ʻa Safokulafa. ʻO pulou vai fale kakumu. Fakafetaʻi lo ko fai ia, fakafetaʻi ko ua nofo makinga. ʻO se makakia lea ko mo lo kāinga ʻi le ava. ʻO i kiki a au se lau ka la mafua se a. ʻO le kau sika sa. ʻO se lau kau sa. Mafua se a. ʻO le kau sika Safokulafa. Ia mo sala kau. Ko a ʻOleʻole kau se Safokulafa. Sa koi fakapelepele mai ko ʻiva kui fakolo makua. ʻA ʻoso fapeki. ʻO ka mali ʻi mo laku kapou. Ia. ʻO ʻafioʻanga ma laku kausala. ʻO kulafale ma laku ʻaua fapae. ʻO ʻaiga mo laku kamaika. ʻO kangaka foi ma loko fasiombanga mafuanga ʻo kua kua. Leia moko pau sinfia. Ngei ʻo kalanga langa falu kua le ko fai kawinga le wa. Pa pe fia kalaka vai fale. Masara fia kalaka foi vai fale. La mo lo kua a ʻo koko kuala. Kamarea. ʻO longa a kua a kinga. ʻO le koko sala. Ua fia ia ʻi le ava kuala sala ke vaka vai fale. ʻI le lomu kua lea. Mela ka ko Safokulafa, kau si le ma ko kinga. Manga. Sa ma ko ka mo fai ia e ma ko ke a e a kuku mama. Ma ke fia seu kuku mama fia maua ki lupe va ke kia walu wasu. A pangalea. Ua mako seu vaku. Ua mase se e kio. Ua maua mai ngai lupe o vaku. A walu wasu. ʻOe foi. ʻO le kau kai makapalapala ʻo kaku vainga i. Malaka ko ʻAinga ʻo faiva ʻa Fili ma ʻene fakakoka. Tama ko ka fai foi ma ke fai ka fakafalangi. Mei ʻo asa mei he ngaku ia ʻa Uamanu ko e saini mei kia kusi. ʻO asa ma ko fainga ma lofa ia ki ʻo kinga. ʻA pangalia. Ia ʻo makua ua o anga kai fatu. Ko ni kia kusi e maua ngā sea ka alu alu lai maua le awa. Kai mi ia le kua. La mako ka fai atu mea alofa ka wa. E ui ia le ʻa ko i ki o lo ʻainga. ʻO fānau ʻa Seinia, le fai ʻa masua fānau Seinia. Fionga ia ko na leo ngā, ia Suli ʻo Paulinga, ia ma le fionga ia Sala Kongonio, Suli ʻo Leoke ngā kisifia. ʻAi ʻave ia mākou, fai masui ʻo lou ʻau ʻainga ʻa koe, lou pāmuli mai Samoa. Ia, kau fai aku le. Ma ko mea alofa ka vale. ʻO ai fale ka parsa ʻo ai le pepelo pi ʻo la mori ia. E musa kau la moto la ko kupe ʻo ika peka kai se fukala. Al ma ko mea alofa ka ko ruafe. Mo e kinga. Ai fa lava atu, i ma ko sivi Samoa. Ia fio mai ali lo sa se muali, pala ko na fionga ia Sala. Sa yele, fio mai ngā sasa a waka ko sivi Samoa. Ia fa pea fo ia ka ko lau Divine Mercy. Sa Divine Mercy mo mua i o tau. Ia kai mi ia lo o i mangele. Lo o inga, mo ko a kele o wai, a fio mai kana mai a. Ka ko pesi o le vi o le awa ka mo mo. Kai talinga mai fale, kai ai foi, kai o lai fale langi, lau fiong kuala, ko sa se kolu, salam, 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 ia, pai o ka kuaina. Kai fale langi, ngai aso. Fala, that's the last one. So, you know, the Samoan house, the last part of the Samoan house is Kauʻolunga, the top one. So everything the Samoan doing, we have a Kauʻolunga. So because we want to see you, want you to see your mom dancing. Doesn't matter if he stand up or sitting on his wheelchair, her wheelchair, but we want her to dance. That's her last dance. Because why? We celebrate her 8th birthday here. 90 years old in Australia, we celebrate. So the deacon, all the brothers and sisters, we pray to God. We wish she make hundreds. But that's her wish today. None of us. She called all our brothers and sisters, we sit together, we talking, what do you want? My older brother asked her, what do you want? I want all my children to come to celebrate my birthday. Why? We do not know about God, but maybe it's our last one. But we do not know. But we pray, I know you pray hard, Father, to reach 100 years old. So this is our Kauʻalunga, our mom. Ia, ʻafio mai ʻa ʻAfiona Falegaoki ke ko e saʻasaʻa. Pule lea ko e ongo kangaka. Te ko e siʻisiʻi ʻAfiona Pākele mo e Tamai Kaisā ma. Mīseli, Linguʻa, ʻuma ʻilo mālosi la sa fokula fai. Ia mo e ʻāinga Konga, mo e ʻāinga mai Lauvaʻa. Malu Lauvaʻa Lauia. Ngaahi ʻaso. Ia, ka ko au ʻAiuli, au ngaahi ʻAiuli, ka ko fāngau, ia, pule mo e kaka makua, sa mai lomkua, ia, ʻAiuli mau ka ko. Ila so mai miki ngā ka ko e. Fakafetaʻi. Kai, lau ʻAfiona Sister, pea lau ʻAfiona Pākeli. Ia, pea ʻi Samoa poko nei ʻaso. Fakafetaʻi. Before you left, Father, just want you to bless the cake for our mom. And then I will hand over the mic to one of our oldest brothers who will speak for behalf of the whānau and conclude all our fakafiafiaʻanga today. Loving God, we ask you to bless these beautiful cakes. That Lomana's life always be sweet like these cakes. May she always receive the abundant blessings from God as we share this great gift of life together. Strengthen her always. Give her the freedom and the joy of this life, and pray that she will be with us till over 100. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. Thank you very much. Apologies, I have actually got another engagement. So have a wonderful day, and I'll see maybe all of you or some of you tomorrow. God bless you. Yeah, thank you, Father. Fakafetaʻi. ʻIa paʻi ʻo ka ko mafukanga ia. Eni kemi o ngā, kuna e kilo se kasi foʻi ʻo fānau ʻo Lomakua. ʻO ngā le ʻafioʻanga Pakele ʻo lela ʻafio e ia ngā appointment ma ia ko ngoʻa ʻo le ʻafioʻanga Pakele. Mafuʻanga leo lea. Ia si mai. Siʻi feula Lomakua le langa keke, ia. Ka penga mai ʻo ʻafioʻanga Vaʻa Malae ka ko Teselasi fānau fakamolemole. Talinga fiu. Ia, ua. Ia. Feula lolo keke. Mau so lolo pese o le ʻaho fānau. Kasi lua ko. Hip! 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 Kasi mo Pakele mo Sisitā, hip! Kasi mo kako uma, hip! Kasi lo i ai leli, hip! Kai Pakele, thank you very much. Ia, pea fai atu kei mo sola, lo lupe lo fonga lo manga si kei mo muamua, muimui mai. Ia, ko mo inga ko fio mai, tala mai au, ka pera ia, wala ua ku. Ko sala ko, ia, mai. Ia, ka koe mo ia, ia, ka ko ka. ʻAo kele ʻi Lasia le pulupulu kao pē ʻo le kala ʻi Lamuku ʻo le Laoso. Ka mai kai ʻo pō mau mo malola fale kulukulu ʻi kao, puipui ʻi kao. ʻE muamua mo uliu le ʻulangiu ngali fale kuo masanga. Ngaliliu ʻi ai le mangao. Sākili alo le mālie koa. ʻAuā e faingakau ʻa kangaka koa le vao. ʻE pei ʻo le kala ʻi le kaua ʻia ʻea ʻi Sasaʻi. Faʻapea foʻi ʻo ngā ʻakoa ʻi le ʻakukia limau le paʻia ʻo Samoa. Lele ʻo ʻafio mai le ʻafioʻanga ʻia Pakele, le ʻafioʻanga ʻi le Kamai Kaisā, le ʻafioʻanga ʻi le kiʻi ʻakongo. ʻO ʻafio mai le paʻia ʻi ʻAinga, ʻAinga ʻo Ngofo, ʻAinga ʻo Pāpā, ʻAinga Kafaifā, ʻAinga Makama, ʻo Kamafoʻi mo ʻAinga. ʻO le paʻia lava lea ʻia Kumua mo Pule ʻi Kuaʻau mo Lakaua, ʻAinga le Kai mo le Vaʻa Fonguki. Le ʻafio Sua mo le Vaifagua, fō mai Kulangi mo le Laungiu Saelua. Kama le Mangokele mo Kokoʻo le Faleula. ʻO paʻia ia ʻo le kaeao mo le aso. ʻAmaka mai le kai samasama ʻo le kui manguʻa ʻi Malaekele, seia paʻia le fafao Saualiʻi. Ko Ngamanga Kulea. Paʻia fakalekua, ia, mumuaku ʻi anga ʻoʻonga kokofi. ʻO le lako ngāluenga lea ʻi le ao mo le pō, ʻo le kakalo, ia ke ʻoe maʻu mo le lololangi ʻakoa. Paʻia fakaleakumu, mumuaku. Mumuaku ʻi fale pulunga ʻo kofinga, le ʻau fue kā mo le ʻau fue loloa. Le lako fakuainga kausi lea. ʻA ʻo le sō, ʻe ʻau pea ʻo ngā pāmua mei makau kusa. ʻI faingataʻa le kua mo lou ngālofa, ʻoku mafua ai le aso lengei. Ka ʻi kovu le fakamoemoe, ʻo le aso fakakofa alaʻinga mo se ngaungau. Anga leʻo ngakasi mo le fingangalo le makaisili. Ka ko ke lei fakapenge. ʻAi fakafekai le kua. ʻOku ka ko fesilafaʻi ʻa ʻo koa ʻi le ʻoa ngasona. ʻAi lei fai ʻa se kala. ʻE asuasu ʻaku lava malu puenga. Se faʻifua ʻo maua. Ka ʻi ai le sua lengei aso. Sa valau le sami. Sua le maunga. Kali ʻa le kua le ua mai lengei aso. Pau ʻo meʻa ʻoku foaʻi. Kali ai le sua ka kou pakipakia ai le soifua mo le olo le kingane. ʻA ʻo le sō, ʻave ai au mo sui ʻo le ʻafioga ʻia Falengaoki, ʻia po le kinga ʻia Lomanga. Kau molimoli ʻaku ai se ngā mo le fafekai. ʻE ui ngā ua kuva pakele pakele. Ia, ʻai momoli ʻaku pē le fafekai. Le ngāluenga fika, ʻai mai se le ʻupu folofola lengei aso. Ka le komu ʻo kofukofusia ʻi kakou, ia mo famanuiaga ʻa le kua. ʻI le paʻia, ʻi le ʻafio mai, makala mai ʻaʻau. Se ʻo ai ngā mangaku ʻo le ʻasiʻi le fale ʻo aso mua le maunga. Anga le se ngole ʻafio mai, makala mai ʻaʻau. ʻE lē maualunga lengei aso. Momoli ʻaku le ʻagaʻaga ʻo le fafekai. ʻE lē lava se makou ʻupu ʻe fakamakala ʻi le ʻagaʻaga ʻo le fafekai. Se ʻoku maualunga meʻa uma. ʻOku ʻau lelei mo makangofie meʻa uma ʻi le ʻafio mai makala mai ʻaʻau. ʻO lea foʻi ʻoku mai e sulu le kingo. Mo ko e lofia foʻi ʻoku ou ʻaʻau ʻo lofi lima. ʻE ala ia ʻoku ou meʻalofa. ʻO le ʻasi kala la faia. Ia, ʻe lou le lou makua le se manguia. Masalo ki a kongo mau se manguia pea. ʻE alofangia le kua. Fakukumu vaiali. ʻI meʻa ʻoku fakangaongauinga ʻo lou kou alofa pē ʻo fakalongolongo ʻaku lengei aso. ʻI lou kou alofa le lou makua lea. ʻIo ʻe mongi lava. ʻO le lou makua ngei, ia pea mo kaukala. ʻE fāngau le ʻau vaʻa ʻo le faku ʻo Sāpukula fai. ʻE fāpē foʻi le ʻau vaʻa. ʻO le ʻosi ʻaiga ia ʻo le ngei lou makua. Ia, le ua fua mai lengei aso. Le momoli ʻaku ai le ʻagaʻaga ʻo le fafekai. Ia, kau ia ʻi ngālofangia le kua, ʻo a meʻa ʻoku fakangaongauinga lengei aso. Ia, fai mai ʻa kala le kusi. 40 mo 7 mo 7. Ia ʻo le makou kala lea. Mole ko e le ʻagaʻaga fafekai. ʻAi fapea. ʻO kala lava le ʻaiga ʻi le kai. ʻI le ʻo fapea ʻo ʻomai ngilo, ʻe vaku ngilo. Ne ai. ʻO le ʻagaʻaga fiefia ʻo le lou makua lea. Ia, mo ia lengei aso. ʻO la kau fai ʻaku le lou makua lea se meʻalofa fakakauvaʻa. Kau ai ngā kau ange ai. Po fē sa ai. Ia fapea lea. ʻIa, Father Martin, ʻia Langalaua, ʻia Kuaku ʻi le, Kuaku ʻia Kangaileongo le vaenga lea. ʻAfionga Pātele Felise, ʻia, ko e ʻalu ko ia ʻi ngā. Lau ʻAfionga Sister Toli, pea ka ʻi ka ʻai ʻo aʻu le kau sua ʻeku pou ʻi Falangi, ʻa lau vaku ngai ʻi Falangi. ʻAi fakafekai, kai le ʻafio mai lau ʻAfionga. ʻIa, fakamonūʻia le ʻOtua ʻi lau ngāuenga. ʻAi ʻoku lava sulu le kingo lou maua pē lou soifua laulelei. ʻIa, ʻauā le kau singo ʻo e mākukua, mo e mamaʻo. ʻIa, kakalo mai. Kakalo mai lau ʻAfionga mo makou. ʻO loʻo ula vavale solo le ngela la. ʻIa, ʻo lau ke kusi lea. ʻIa, lau ʻAfionga ki ʻAkomo. ʻE ui ia nga ke lele rate ʻo lau ʻo le kupe ʻo le kou ʻaku. ʻIa, ʻe mafai angu ʻi lalo lau ʻAfionga. Lau ke kusi lea. ʻIa, Loma, ʻia, lau ke kusi lea. ʻOi. ʻE longa ai ke silofia ka ʻi afe pasese ia ma ke mai ia nga fa, ka ia, ia nga fai. Ki ngā makua ʻia Lika, fakafekai. Kai Lika, ʻo le ngaahi ʻaso mo ka ko koe feʻiloaki ai. ʻE pehē ʻa ngā, ʻio, ko e pau ai ʻo lōmakua ʻo le ʻaiga le ngei. ʻIa, ʻo le lōmakua foʻi ngā. ʻIa ngā fapenga foʻi. Ngā ngā le au vaʻa ʻo le loko ʻa le, ʻia la ngā ngā le maliu le kumalo sa foʻi kula fai. ʻIa fongo la sa foʻi kula fai ʻa lōmakua lau ke kusi lea. ʻIa, le kaikai ʻa le Divine Mercy. Fakafekai. Fakafekai lou kou silasila ʻi le kinga. ʻIa, ʻo le kai mo le meʻalofa. Mo e meʻa ʻuma lava. Sa ʻo fakapehē au ia ko ke le fai meʻalofa kupe. Fakapehē la mese lo sa lio lōmakua, ʻia le ko kou alo foʻi la le vaenga. ʻIa fakafekai, lau ke kusi lea. ʻIa, lau ʻAfionga, ʻi kaikai ʻo le kakongu, ka foʻi kula fai. Se fai ʻa pipi le kua, ko vai, kua vai ʻa foki. Vai, meʻa ʻe on ʻa foki. ʻIa, lau ke kusi lea. ʻIa, sa foʻi kula fai. ʻIa, ngā lenga maua le mo kou faʻaloalo foʻi lou kou kinga lea. Moli aku lea ngā ngā le fakafekai. Fakafekai lou kou kausi kinga. Ma ko ke kalikong. ʻE le mafai ʻo kou kula foʻi le kinga lea. Moli ko lea ngā ngā fakafekai. ʻIa mai se lava puipui fak. ʻE fai meʻa lōmakua nge faʻalongo ka. Fai aku pē fakapei faʻalongo ka. ʻAi mai ʻai mo le fanga mālosi puipui faku. Fai fai fusu maku ngai la wo. ʻIa. Lo, ke kusi lea le kakau. ʻIa, le lua, fakafekai. ʻO kai le ʻo fai mai ʻo māʻolunga ʻi foʻi ngaahi ʻaso, ʻia, lau ke kusi lea. ʻIa, ʻo kula ia le, ʻio ma le pelesiteni lau lo. Sunga ia Kaupau, ʻia, lau ke kusi lea, kaku ʻo ia. ʻIa, muli atu. Pelesiteni ʻa le Palisi, Irene, fakafekai, kai le fio mai, me foʻi ia. Fio ngā kufunga, kai ʻo māʻolunga foʻi ngaahi ʻaso, ʻi vava ai aku, ʻia, ʻo fio mai. ʻIa, lau ʻAfionga Kuala. Leʻanga ʻe fai mai lava ʻo ʻenga ʻe paʻia ai le langi. Fakafetaʻi, kai le ʻafio mai, māʻolunga lengi aso ia, ʻafio mai, ia, lau ke kusi lea. Ia, Tala Kongelio, ia, lau ke kusi lea. Tala Sangele. Ia, lau ke kusi lea. Kai. Ia, fakamālō atu le lua Kalevao. ʻE maʻu lava se nofoʻanga ʻi lunga le ulu ʻo le kakou laulau. Ia, ʻa, lau ke kusi lea. Ia, Pau Siosi, ia. Feinga ʻi Vakule ka ʻo fai ka muʻoli. Ne u ka u falu moku. Ia, lau ke kusi lea, kai mai. ʻAi. Mou fakalongo ai ko kongo le. ʻO le falesa ai. Oi. Ngata mafuka le mafukanga ngenga ʻo ʻoea, maʻu, mo foki, ma Leilua. Leilua lea mika. Kai. Au ko e fakalongo mai, vai keva. Vai keva. Keva wakuri au e loku. Ia lea ke kakalo au. Ke kakalo au. Ko e foʻi mai fai loku. Ko e foʻi mai. Ale o sa olo manga ia so lai kiki au. ʻO le kangaka le sa so au e kuli fafo ma le vai. Le vai ale makongu. Wai la kwa lo manga la la waki fa upe upe mai ka o po au fai ke le aonga. Na le fol nga le ngo fa peni. Ai le ia la English. Ai fakafetaʻi mo le amangia. Ia, ʻo lau ke kusi lea. Fakafetaʻi le fio mai. Lo manga. I love you. Kai le alofa. Makuia la foki. Foki. Mālō, mālō lava. Ia, lau ke kusi lea. Ia, mai. Ia, le falekua ia ʻAipopo. ʻAipopo, fakafetaʻi lava. Vai, vai. ʻO le muʻu ngea sa fuku la fai e kasi ai ʻaitu ʻo le kangaka. ʻA fakalongo mai loa ʻi ʻo, ko e fai se siʻi ʻaitu, ʻo sa loka ofi loa. Ia, lau ke kusi lea. Ai lava. ʻAsi Akongio, ia fakamālō atu kakou ʻaiga sa ʻasi, na ua meia. Ki ngaahi alika ma, ia, fai ma. Ma Leilua e fai ma kakou sui, lau ke kusi lea. Ia, ʻAsi Pekelo. Fakafetaʻi, kai lava le kou amangaʻia ʻo kakou ki ngā lea, lau ke kusi lea. Ia, lau kalainga mai fale. Kai lava, kai lava ʻi lau kalainga le. Ia, pea foʻi ʻo fai kakou kau. Mo le kasi le lua. Ne hoʻo maua ʻi kala fa pea ʻo le vaiaso nge ke malanga ʻi Samoa. Ia ʻoku ʻi siofia mai maua ʻi kala, ia, ʻo la fai la sosoifua ʻo kakou ki ngā. Fanoano ia Tafutulafai. ʻE ʻuma ka ko kupe, ʻe lei ʻo lava ka ko kauinga ʻo Tafutulafai mo ka mau. ʻe lava pea. Mai fale, mai fale, ʻa ka ō ʻa ʻi sisiku, ʻe ʻese ale pungi loa, ʻese ale pungi ka koko. ʻO le fānau ia Lomanga le kau kala, pea fai ʻo kulanga le ke poʻe ai. Nei ʻa malu ai fale, malu foʻi fafo. Nanga u fai ka le ua fakafofonga foki le kako nguʻu ʻo le Leʻafia ma le nguʻu ʻo Safukulafa. Ia lea ʻoku fakakalakala mamaʻe lava lokinga. ʻE le mafai foki la kuʻukuʻu lalo le kiʻi ʻakongo la mo mako kangaka, mo kakou ā. Ia, kusi lea fakai. Ia, Divine Mercy. Mai lau Fionga Mapusua, lau ke kusi lea. Ia, le Divine Mercy. Moli atu le agaga fakafekai pea mo kaukala ko ngalela. ʻAi le ʻi ia lava le tulaga lea, ʻe leʻi se anga kongu ia si kangaka ʻe, kae lupe ai le kamoa fālele. Ka mo te opa. Si kangaka. Ka au soso apa, ʻo ngai, ʻa le kaikai ao ao ki vai. ʻAu kalangolo. Vaku pe ʻe kalangolo mai le anganu. Longo vingo le faaka le mea le ma ko ki ngalulue ai. Siʻisiʻi mai, ʻoku fai lau koluse, fai lau koluse. Ka kalangolo ʻi lunga ʻo Sīsū le angalofa, ia ʻo ngā faingofie lo ka ko was. ʻE ke malamalama foki ka ko vangofo ai nei feʻau. ʻE ʻilo se meʻa la naʻe fai si kangaka. ʻO le meʻa naʻe fai ʻe le lima ka ngaleo. Ia, ʻo la ko so aku le meʻa naʻe falo. Pe ai, ʻo mai e fakamapuepue, ma ʻave se viʻinga ʻo le. Ia, kai, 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 kai si kangaka. Ia, fakamālō atu le kakou mafukanga ni aso. Pea foʻi ʻo maku malu ʻi puenga, naʻa se kau fainga vaivai ʻe le fionga ki a kongo le mo maku kangaka. Ia ʻo ngou pau ʻo meʻa ʻoku fai ʻe le ʻOtua ʻe kakou ke pātupakia ai longa alofa ʻa ngei kau sanga ʻi kele. ʻO foaʻi mai ʻe le ʻOtua mo ia ʻe soifua maola ʻi le ngei lalolangi. Ia ʻa fai foʻi ʻo la kakou kuʻua le ngei fale. Ia ʻalofa mai Sīsū la ngalofa mana. Kaikai filemu lo kou soifua. Lau ʻAfionga sister. Ia muʻa au mo muli au le ʻOtua ʻi so se meʻa. ʻO vai au ngei, ʻi ngei au ki langi ʻo le mokoa ʻi pisi ia. ʻO sau ngei le loku ai ʻo kingia ʻo fai mai ʻo kuai mai. Ia ko lave la pea lava ʻa ele lakalaka ʻo le. Ia, meʻa lau ʻAfionga, mamao le meʻa ke fio ai. Ia, ʻalofania le ʻOtua kaikai filemu lo soifua ʻi lo vala. Ia, ʻa ia le kakou mafukanga, ʻa ia ʻi ʻaiga, ia, penga, ʻai lua kusa le ʻOtua so kakou manuia. Le laukele ʻo le kakou mafukanga, ia, ʻi ai le fakamanuianga ia ke ʻokou. Maua ngi aso sikele lo makua lea. Ia, ʻe ola, ʻo fā soifua. ʻOku fakamālō Kalaisa ko kula fai. Ngā kulele ua longo fakakukui la fo ni aso. Pele ia. ʻAu mai se minguke ngā. Se ʻo maku kaloa ke le kule ʻa mo se kasi. Ia, ʻanka fitau ila. Ia, ʻalo ia u talinga sa ko kula fai. Ia, my best. ʻO fakalongolongo atu ʻo lua kalangoi meo koluse. Makua la au meo koluse. ʻI lea ia ʻi mea ia. Ia ka koe mai ʻo fei ele ko fama tau. Ia ka ko fama ia ka fama. ʻO lea ʻe maʻua ʻi le aso ni. Ia. Ia, ʻo lau ʻAfionga Puipuifa. Ne ia lafalafa ma ku sesi ku. ʻO si kangaka ʻe kausia ia lau ʻAfionga. Ui lea. Nanga ʻo lea ka mopa. ʻO lea lolo se kofa. Ma se fingangalo ʻo lea ʻaiga Divine Mercy. ʻO nga ʻe ʻi ai manga. Ia ko uli, ia ko kamaliʻi ni aso nei. Kai. ʻA le aso, me, pa ʻo le me, mangkua. Poipoi Fala. Ua kāliʻi le aso ma le fakamoemoe. ʻIkai. ʻIkai. Ua malu. ʻOua ke popole. ʻOnga ʻo le kakasi mai le Agaga Paia. Manuia lau lau, la maku kapu ai aku ma le Agaga Paia. Mālō fakafetaʻi. Kangaka. ʻO le meʻa lea ʻoku ou popole ʻi he kau ʻo kāingoa. Siʻi kangaka ʻoe Puipui Faku mo Lokofanga. ʻIa fakafetaʻi. Kai ko fa mamao ma le faukanga. Kai lau fionga. Painga Saivalasi. Lea la la ka puai Puipui Faku. Ala ka ngol kui langi langa faingale pulai. Lala ko. ʻE ʻonga ʻoe ko e fai mai ʻa kui langi. ʻA meʻa la le, ʻe kau la ka puai kui langi ʻa la ʻo si kangaka. ʻIa la ka ko. Vaifale. ʻE ʻo fa na fai ʻa Vaifale. ʻA, Vaifale. Pea ʻo ia ʻi loto ko. ʻIa. Mai ia lau. Pa mamu ia. ʻIa si kangaka wa le mau. ʻO fa lava ia. ʻO se ʻalu ko e faʻasinga ʻo le. Loku kuala ʻio, ʻa ko sikolo ki malo malo Sēsū. Pa mamu ia mai ia. Ka ko au, ko le, ka ko au. Pau, se kau, se kau. ʻIa, ʻalu e pole. ʻAlu e pole si ma kau pe ko fale iku ko pe ko ia. ʻAlu, Vaifale. ʻAlu, Vaifale. Kai. Kai. Ko fa mau mai, fa ko kanga loku ʻi loto talenga, ko kalai. ʻIa, ka fa ku lai fua kala, ʻo fionga sista, ʻia ko fa manuia. Sia fa manuia mai ʻa kui langi la, fai ka ko lau. ʻIa lau fai mai manuia lau ma. Kai. ʻIa kui langi. ʻIa. ʻIa, lau. ʻIa, lau. ʻIa. ʻE, ka ʻalu ʻa ka mau le uso. ʻAlu ngā le ko. Pele, ʻia ka pue mai ʻe le ʻumi foi. Kai, ko fa mau ma ko kanga loku. Kau Moalasi, ʻa ia la ʻEiki Saivalasi. Ua le soe pe ʻo le fainga ko Almoso. Mai ua longo foi fakakuila pa ia ʻo le mamalu ʻo le ngaahi aso. Pea leo se makou kala. ʻO lea ua ʻe le mamalu Samoa pokopoko. ʻA e kei ngange foi le paia māʻolunga le Divine Mercy. ʻO le ʻakau kala sa foku la fai po kui langi ʻupu masangi ʻo le kaku angu. ʻAua le kaku vangofo ai. Ma ua mangaku foi ʻo le ʻale kuku loloa se makou fakakalanga. Langa ua ʻalu le aso. Ua vela foi le fala. Pele ʻo le makou fakakalanga. Le paia ʻo le ngaahi kua la ʻaiga. ʻIa lea ua ʻoku ou sila mioma ua ʻoku ou fakafofonga se makou kala. Le ʻa foi sau kou faikau, le ʻa sau kou maikau, le fakakau ʻa Kūmua ma Pule, ʻa e le ngaka foi leo le paia ʻo ʻaiga. ʻIa e fakapenga anga ʻo aso fakapengei. ʻA langonga le fiefia ma le loko fakafekai, ʻe ʻi ai suanga ʻo le vakele aliali mai lunga. ʻO ʻi ngaahi langonga ai, le mafukanga mafanga le ʻAtua ma kakou. Se makou kala makou ke fakapē aku, ʻo meʻa ʻuma ʻo le ngaahi aso, leo fakafofonga le ʻAtua. Pau le makou kala lomanga pea mo makou ko e ʻavaku, ʻia sanga fakamanguia le ʻAtua ʻiate ʻoe kinga. Ko e maʻu angisi tausaga se kele ʻo lou soifua. Fakamanguia le ʻAtua, fakakele, fakakele, fakapē foi le ʻAfionga le keke fongo, le kiakongo. ʻIa ʻai le ngaka foi leo le ʻAfionga le kamai Kaisau ʻo kakou feʻiloaki le ngaahi aso. ʻIa manguia le ngāluenga faʻa le ʻAtua ʻoku ou feangai ai. ʻO le fakamoemoe ʻo le ngaahi aso pea ʻoku kakou ʻi ai. ʻIa lea ua sila mio Samoa. ʻO le ʻase langonga ʻo sa foku la fai e fakaleo ko ai le agaga fiefia ma le loko fakafekai ʻi le paia ʻo le ngaahi kua ʻo le ʻaiga. ʻIa ʻo lea ua fakafofonga le ʻAtua le kakou kama faʻa le langi ʻi lou kou maʻau ma lou kou milemesia. Se makou kala makou ke fakapupuʻu ʻa ko e fakapē kakou ke le fai launga. Le paia sa foku la fai le ngaahi kua. Makou ke le viviʻi atu. Makou ke le fola foi le fala ʻaua ʻo ʻuma silafia ma mau kingoa. ʻO le fala ngau fola ʻe ʻoku ou makua ma ngio makou makua. Lea kakou ke soifua ma kakou ola ai. Pele ʻo se makou fakakalanga. Momoli aku le agaga fakafekai. Lea ua kou maʻau le seleni paia. ʻAua le ʻAfionga ʻia Pakele ma Pakele ʻo le sa kaikaia le fakamoemoe ʻo le ngaahi aso. Laʻesisila le Akua, le ʻafioʻanga le tiʻakono, e ʻuhinga faʻa pē ʻo le koko, ʻo le kingi, ʻo le ʻaʻango, ʻo le uso ʻo le kuonga. ʻOu kou mangaku ʻi le Akua, malanga silifanga, malanga ngāluenga. Le momoli atu ai le ʻangaʻanga fakafekai tele, le paʻia ʻo le laulau ke faʻakulou, le paʻia ʻo kupu mo kamaliʻi ʻo le laulau. Lele ʻo ʻoʻo ʻi ai lau kou faʻaloalo. Le ʻafioʻanga le kaikai fongo ʻo le ngei nuʻu ʻo Safokulaʻafai. Siʻo fakamālō fakafekai. ʻE lē mau afua mai ʻo lou kou maʻau e faingataʻa. Sa tangi ʻi le Akua po feo ʻi ai le kofa. ʻA lea ʻoku ʻomai le tali. Ua faʻakinga ʻo lou kou ʻalofa. Lea ʻoku kou maʻau ma ko kako nuʻu ʻo Safokulaʻafai. Le ʻase meʻaʻalofa vaivai ʻa Safokulaʻafai ke mangaku ʻi ai. ʻE faʻaleo ai mo faʻakinga ai le kako aso le ngei. ʻA lea ʻoku kou kau ʻi mai. Le ʻa lea ʻo ngāngā maku ʻomai ai. ʻA e pau ʻo le ngei. Moli aku le ʻangaʻanga fakafekai. Le foʻi ʻo sila mioli te vai mesi lau kou faʻaloalo. Le paʻia ʻo le laiku. ʻAua ke vanga mai fale. Ia ʻo le ngāue fakafofonga le Akua mau ʻo maku kalongoa. ʻE leʻai se maku kala maku ke faʻapea ange ai. Ua ngāʻo le Akua langa sila fanga e faʻamanguia ʻo angi meʻa ʻoku ʻavesea. Ia ko e faʻakukumu e le Akua. ʻA kako kau mavae le ngei aso. Ia anga lelei mai le Akua. Faʻamanguia le Akua le ngaahi kū, faʻamanguia le Akua le maʻave ʻeseʻese ʻo Samoa ʻoku pokopoko. ʻA e kele paʻia ʻo le ʻau faingāluenga ma le kako kinga. ʻE ngaahi foʻi lea ʻo kako ʻo mai e masangi ngei aso. Ia ʻo le ngā le fakamoemoe. ʻO le maku fakafekai lea. Liliu aku le vaenga lea. Lea ʻo le maku fakafekai ngā. I'm so sorry, I try to apologize to our Tongan friend because I try my best to speak in Samoa. I'll speak on behalf of all of us. I say thanks to the ʻaiga, the family, for their lovely things to give it to all of us. ʻO le maku kalanga ia manguia kele ngei afiafi, ma le kako fakamoemoe, kako kaʻape le ʻalofa ʻo le Akua, ia soifua mo e manguia. Mo le ua, palo mai sa koa. Kali foʻi kau ko ua wele vanga tai, kui langi ngei aso. Ia, ua, lomukua le, ia, kui lau ngei kua ko e, kau sia falangilangi lea. ʻO ka pele, fai ia masuli ʻo lomukua le ma le fangau lea. Ko le kule vanga kalai, kui langi ngei aso. Ko le ia se ʻilili ʻo ngā kai fale le ʻo le vanga talai. Pea nga Samoa sa la ko kei no sola, la fai fua mo ngei aso. Ko le mamoe, foʻi mai le kua, ia. ʻOsi e kau langa meʻa kāua lea, ʻe mole aku le ngā fakafekai. Ka pele, ia. Kai unga ro la fatalenga. Kui kui fak. Ia, fakafekai lau ʻafioʻanga, Sikahaka, ʻafioʻanga Kamolasi, kala inga Sapalasi. Kai pa kau kanga mamau, pa io lai fale langi, talinga vai fale. Ia la o mele siui. ʻO meʻa uma lava e, si fa mai a le piko lea. Fai ka kakalo. Kua kulol fai le ka kai ka ko pese. Ia e ka ko fie malolo sa paki ia kai au. Ia pa penga. Au fa pele. Ia. Lau ʻafioʻanga Pākele Makingi. Kamu, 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 kingi. Ia, vai le sunga fale ngā vele ʻafioʻanga ia Pākele. Vai fonga fale ngā ʻi lunga ia vele ʻafioʻanga Pākele. Ia. Lesi fonga fale Pākele Felise. Lesi fonga fale, sister. ʻAfioʻanga le Tamai Kaisa. Ia, mo le silifia ʻo le alo foʻi paʻu mai Safokulaʻafai, Tamai Kaisa. Siʻi lesi fonga fale ʻave ʻo le. Kai kai mai mafukanga Iesu ʻo le anga ʻalofa manga. Ia, ʻave lesi fonga fale, kai kai mai mafukanga Safokulaʻafai. Mai lava. Mai le pule. Ia, ʻave lesi fonga fale ʻi kai kai ʻo Palisi. Lesi fonga fale ki ngā mkua ia. Lika. Ia, Lesi Fungafale ia, ʻafioʻanga ia Leilua. Ia, Lesi Fungafale ia Kualaleo. Ia, Lesi Fungafale ia Sala Kongelio. Ia, vaenga ko ē, maluangu, Sala Sangelo Lukingale. Ia, ma le ʻafioʻanga Tiakomo. Ia, Lesi vaenga, ia. Mai e Faʻasafua ē. ʻOku ʻi ai pē ʻa e lau valauli ʻa e ngaahi aso. Ia, la kakanga ʻi pese ia, ia. Ka mai ʻa e leo ka ko Sanginga, ngaahi aso. ʻA e lei kuo ku fai, ia, la fakui, lau ʻafioʻanga Tiakomo, ia, sa ngosi ka kalo lai kiki lau. Ko lua upu, ia, mai ka ko kalo, ia, kulo se fafifi se siva lau valauli ia. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e ʻAngaʻanga Paʻia. ʻĒmeni. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e ʻAngaʻanga Paʻia. ʻĒmeni. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e ʻAngaʻanga Paʻia. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e ʻAngaʻanga Paʻia. Fakatasi e ʻEiki mo kimoutolu. Ke fakatasi foki ia mo lou ʻangaʻanga. Laki le fakamoʻoniʻanga ʻiate koe Lomanga, faʻahi sisitā mai tatou uma lama. Kamata mai nei ʻo le fakavavau ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e ʻAngaʻanga Paʻia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, ia. Ka fai le fanganga fuloa, pea fakamālō atu ki he Musula. ʻO le manga ongo, ʻo le mako ki ngāue ʻi se pia le ngaahi aso. Ia, ʻalu ʻo vangoa lalo lau ia. Ia, ʻa ia ka fie kuku ʻi lalo lau ia, ʻe vangoa. ʻA pe ʻo le ʻangaʻanga ia misi ko kele ʻo le ʻau mākua. Ia, ʻo ka vaʻa ia ku ʻo ko ʻo ma. Mo wheelchair ma. ʻA lai pe ʻo lolo ai. Ai, nau ai la kiki. Ia, ka fai. Ai. Tai ngā seka. Ia, ʻoua naʻa ngalo. Mo foʻi ne fakafiefia ʻa le tatou fāʻili le pō ʻanenai. Fakafiefia foki le Club Royal ʻi Manutau, ʻa e foʻi tatou mai mamaʻo. Ia, asiasi atu tatou fiefia le pō ʻanenai. Two, two, two. Fanga mai ka kolo lai ngai pese lua pe kolo, ia. Ia ko mālō e ni aso tau ki sa paki aso kai au. Ia ko la ko la ko mo. Kai ni mo kau ka. Ia, ba. Pului ʻo ʻanenai. ʻIo, fakapēnā na fakaʻamu ai lau single ʻi he vahenga leso. ʻIa, matou pese muli leo tatou fai ni fakafiefia leo tatou DJ. ʻIa, ʻe soso fakafiefia mai ni vahenga leso. ʻIa, manatu ia, tatou maʻu ʻa se ʻaho fakafiefia ni vahenga leso. ʻOku ʻatu ka ngā fakafetaʻi. Pea ʻi ai lua, ʻia mai se kole mamanu leo malu ia fakafetaʻi. Suti. Let's go! Preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuatro en mi casa. Es que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza.